Эпӗ Афанасьева Елена ятлӑ. Вӑрмарти пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан Герман Егорович Егоров ячӗллӗ вӑтам шкулта пиллӗкмӗш А класра вӗренетӗп. Николай Ишентей ачасем ҫитӗннисене панӑ сӗнӳ. Пире ӳстернӗ аннесем калаҫҫӗ ӑшӑ сӑмахсем. Аннен ӗҫчен ачашалли тӑвасшӑн пурнӑҫа тулли. Пире ӳстернӗ аннесем, юрлаҫҫӗ ҫепӗҫ юрӑсем. Ӑҫтан килеҫҫӗ хӑрӑнсе тискер, хӑрушӑ сӑмахсем? Мӗн-ма тухаҫҫӗ вӑрҫӑсем, мӗн-ма переҫҫӗ пӑшалсем? Ҫын вӗлерен хушусене ма кӑлараҫҫӗ ҫын ҫине? Пин-пин ача ячӗпелен калатпӑр эпир малашне тӗнче парламенчӗ йышне суйласчӗ йӑлт аннесенчен. Анне тивлечӗ пек саккун ӗҫе кӗрсен пӗр ырӑ кун пӑрахӗҫ пулӗҫ пӑшалсем, шӑпланӗҫ пилсӗр вӑрҫӑсем.